İlerleer programamız. Nicä dä adadım, studiyamızda var şindi musaafirlerimiz, angıları severlär ana dilini. Kendi yaşamasında bu insannar kendi talantını, becermeklerini hem dä bütün üreeni koyêrlar bizim evlatboylarına, angıları uşak başçasından yukarı kalkınaklarına, alêrlar gözäl örnekleri büüklerdän, ki sevmää ana dilini, onda konuşmaa, onda türkülär çalmaa, hem dä bu dildä, kendi ana dilindä konuşmaa diil sade uşak başçasında, ama evdä dä. Musaafirlerimiz doorudan baalattılar yaşamasını gagauz dilinin ilerletmesinnän hem dä uşaklara baaşladılar kendi ömürünü. Mihail Paçi, türkücü Kongaz küüyündän hem dä avtor. Bu uur için biz sizinnän taa lafedecez şindi programanın sırasında. Hem dä Evdokiya Dragni bizimnän birliktä, terbiedici, üüredici gagauz dilindä Komrattakı beşinci uşak başçasından. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Ne keyfiniz var? İi. Çok ii. Saa olasınız, ani geldiniz. Var gözäl bir tema, angısına görä biz lafedecez. Öncä programanın birisindä, angısını sizinnän, Mihail, yazdıydık son vakıt, adadıydınız, ani çıkacek kendi bir sizin avtorluk bir eni kiyatçıınız. Şindi onu görelim bizim masamızda. Ondan da başlayacez. Varınca alasınız, gösteräsiniz hem dä annadın. Nesoy bu kiyatçık, kimä deyni o? Bu kiyat muzıkalnıy bir kiyat, adı kiyadın "Şennik saadı". Bu kiyatta, bu kiyat yazılı uşak başçasına deyni, hem okullara çeketmesi, o birinci hem beşinci klaslardaki okullara deyni, hem muzıkalnıy okullara deyni, şkolalara deyni bu kiyat. Bu kiyatta var herbir tematikalara çekederiz, var her zamannar için, aylä için, sora vatan için var, var oyuncaklar için. 23 türkü girer bu kiyada, kiyadında. Varınca açalım onu da hem annadalım. Bakêrım, resimni dä şıralı renklerdä kullanılêr. Kim yardımcı oldu kiyadın kurulmasında? Bu resimneri yaptı benim kızkardaşım. Adını söleyelim. Svetlana Doykova, Deviçä Paçi. O yaptı bu resimneri, gözäl resimneri. Neçin? Angı türküdä bendä yazılı notalar, yazılı laflar, açıklêêr te bu resimnär, ne bu türküdä var. Bu dooru, çünkü uşaklar taa çok göz-çizgilerini kablederlär. Hem seslenmäklän, hem dä resim gördüünän, açan uşaklar küçük uşaa deyni dä taa faydalı, taa görümlü, açan gösterersin uşaa, annadêrsın, o görer, o taa ii aklısında tutêr. Taa aklında tutêr, dooru. Var. Bu kiyada, bän dä söledim, 23 türkü girer. Bän bu kiyadı pek çok vakıt hazırlandım. Oldu, bän 20 yıl işleerim bu zanaatta, uşak başçasında. 15 yıldan var uje bän çekettim yazmaa bu türküleri adım-adım. Da şükür, ani etiştik büünkü günä, ani prezentovat ettim bu kiyatçıı. Tiparlandı. Tiparlandı bu kiyat. Da aktaralım taa birkaç sayfa, gösterelim. Nu, burada bendä, burada gösterer bendä benim aylem. A, fotolar da var. Foto var, benim aylem. Nicä dä olsa, aylem bana yardım etti çok bu kiyada deyni çıksın deyni. Mihailin var çok zengin bir aylesi. Da, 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 var, gösterecäm. Üç kızı, portrettä üç kızı, hem dä eşi dä gagauz dilindä üüredici. Komanda işleersiniz. Hep o üürendi gagauz, moldovan, üüreder moldovan dilindä. A, moldovan dilini götürer. Da, da, götürer. Öteyä dooru. Bu, nu, herbir yortu, herbir çekeder gimndan. Dooru. Da bu gimnä lääzım olsun, yardım eder terbiyeciyä taa kolay yortuyu geçirmää, da. İlkin Moldovanın gimni, sora gideriz dä Gagauzun gimni. İ çekederiz uje "Hoş geldiniz uşak başçamıza". İlk türkü "Uşak başçamız". Var videolar, neredä sora gösterilecek, koyulacek, neredä uşaklar çalêrlar o türküyü, demonstrirovat sizä o türkücüyü. Öteyä dooru, sabaa hayır olsun. Nu, biz sabaalän uşaklar uyanêrlar, giderlär uşak başçasına. İlkin naşey yapılêr? İlkin selemneeriz. İ öteyä dooru uje türküylän zarядka yapêrız. Te bu türkü onun için. Nu, çekeder bizdä uje güzün çekeder bizim üüretmemiz. Güz zamanında da ilkbendä türkücük burada gider, "Yaamurcuk". "Yapracıklar" var türkü. Sora Eni yıl için, te bän sizä söleerim, açıklayım sizä zamannar için. Eni yıl için "Hey-hey" türküsü. Даже burada pek şırılı resim oldu, nicä bizdä bizim adetlerimiz, gagauzlar getirerlär, ona görä dä türkü çalınêr. "Çamcaaz" için, kış zamanı için. Sora bizdä fevraldä yapêrız yortuyu boba için. Te bu türkü boba için gider. İlkyaz türküsü. Mamu için var. Biz pek, gagauzlar sayêrlar büük yortuyu, o Paskellä yortusunu. O bizdä sayılêr, o yortuda biz açıklêêrız İisus Hristosu türkülerinä, te bir türkücü. Bu türküdä isteerim açıklamaa, ani bana verdi bir fikir, işleer uşak başçasında Avdarmadan Viktoriya Gargalık. O bana açtı telefonu, deer: "Mişa, hay, var bendä bir tekst. Al onu birazcık korrektirovat et, yap onu, sän, yap bir türkü ona da, açıklayacez." De onun da var burada paylaşması, onun lafları, muzıka yaptık bilä. Oyuncaklar için pek severlär uşaklar bu türkü, şen türkücük, lääzım bunnar da olsun. Yaz zamanı türkü. Şenleneriz bir erdä. Hep burada bu türküdä var nicä hem oynamaa, hem çalmaa. Var bendä türkülär, angısı te ilkyaz için, güz için, onnar taa подвижный türkülär, ani var nicä oynamaa, te tanец yapmaa. Güneş, var bendä, sendä, onda. Bu türkü uje sayılêr esaplamaa deyni. Var bendä, sendä, onda. Gösterer uşaklar, uje açıklêêr. Sayılmaa gibi. Da, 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 da. Laflar da ölä: bir kafa var düşünmää, bir bayrak var dünnedä, bir güneş aydın göktä, bir evin topraamızda, bir bucak halkımızda, bir vatan, bir vatan hepsinä, var bendä, sendä, onda. Var bölä laflar da gider. Zanaatlar için. Burada isteerim açıklamaa, bana biraz yardım etti, işlärdik bilä Mariya Dmitrievna Çebanova. O bana yardım etti burada, biraz korrektirovat etti lafları. Pek sevinerim, ani yardım etti. "Dizeriz sıraya". Bu türküyü uşaklar pek, pek kullanêr zanaatlarımızda da, uşak başçasında. Bir fizaralık gibi. Da, te gösterer prямо resimdä, ani çok şen türkü. Da, da, şen türkücük. "Türkümüzü çalacez birliktä". Hep türkülär. "Çobancık", çoban için var bu, bu türkü diil çoktan oldu. Pek sever uşaklar, çocuklara deyni yapêrız, onnar çıkêrlar sopalarlan, göstererlär. Açıklayacez, inscenirovka, da. "Bucak", bizim Bucak için türkü. "Ana dili". Bu türküyü çalêrlar diil sade uşak başçasında, onu çalêrlar okullarda da. Taa büük uşaklar. Hem Gagauziyam benim. Te bu bitki türkü. Paalı vatan. Da, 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 Gagauziyam. Bu kiyatta çok saa ol isteerim sölemää, yardım etti bana Anna Dmitrievna Novak. Onnar yaptılar reţenziya bu kiyada. Hem dä muzıka tarafından da reţenziya yaptı Tatyana Şogaleva. Çok saa olsunnar onnar, ani gittilär karşı. Hem dä verdilär bana bir büük, üüsek nota bu uura. Sanêrım, ani onnarın yardımınnan açıkladı, oldu bu kiyat. Gerçektän deyni bir başarılı hem dä sorumnu bir kiyat deyecez şindi bu örnektä çıksın deyni, oraya lääzım her taraftan uzmannar. Resimcilik tarafından, kim şiirleri yazêr genä, kim muzıkayı üüsek uurda kullanêr. Bu komanda bir erdä işlediynän, sade ozaman çıkêr üüsek kaliteli bir yaratma. Kutlêêrız sizi, Mihail, ani kiyadınız çıktı. Açan 15 yıl koymuşsunuz kuvet, hem dä diil sade siz, ama kocam te bir bölük insan, deyni bu iş olsun. Çıkmış, hem bakêrım, kapçıyız da. Taa ölä kaavecä uşak ta aldıynan elinä, olacek ne baksın, çünkü şıralı da. Şıralı, gözäl. Halizdän şennik saada olêr. Bän çok saa ol deerim, kim bana yardım etti bu kiyadı açmaa deyni, bu yalnız işi diil. Vardı iştä, işleeriz bilä, Gagauzovet yardım etti, yardım ettilär insannar, terbiyecilär, diil sade gagauzlar, başka vospitatellär yardım ettilär, onnar da. Ay, te bölä te 15 yılın içindä toplandı o. Saa olsun Evdokiya Vasilyevna, o da gitti karşı, o da yardım etti bana çok, ani türkülär gitsin, çalınsın, işidilsin. Da, çalınsın, işidilsin. Benim bakışıma, bilersiniz, nesoy en büük paalık bu kiyatta? Ani bölä kiyat şindiyäkär yoktu, hem dä ani onun bütün içindeliyi gagauz dilindä. Bütün gagauz. Saalık ellerinizä. Saa olun. İşiniz ilerlesin. Bekim bu ilk toplum, ama bunda durgunmayacınız. Bu bendä ilk toplum. Neçin bän işleerim uşak başçasında, ilk bu. Neçin yapıldı bu kiyat, именно savaştım yapmaa terbiyecilerä, kendi kollegalarıma, ani yardımcı olsun, kolay olsun onnara işlemää. Bu toplumda biz hepsimiz işleeriz dä göreriz, ilk açêrsın küçük uşaa, biz deeriz üüsää kaldırmaa kendi adetlerimizi, kendi, hepsi dä çekeder nedän? Uşaa açan var şennik, uşaa açan sän verersin o şennii küçüktän, o ötää dooru üüsää uje kalkêr taa ii. Te sanêrım, ani te bu kiyatta ötää dooru olacek uşaklara deyni taa üüsää kalkacek. Da te ozaman olacek, bizim gidecek adetlerimiz, bizim kulturamız kalkacek üüsek, kaybelmeyecek. Onun için dä bizdä küçüktän Kongazda, küüdä gider, küülerdä dä, bän söleyim, kasabalarda hep gider küçüktän, açan sän uşaa verersin te o duygunu verersin. Ölä dä gider. Kongazda onun için dä bizdä çok muzıkant var, çok var terbiyeci. Sanêrım, ani diil sade Kongazda, dolay Gagauziyada da var. Sanêrım, ani ondan da paalı bir şey yok. Mihail, bu kiyatçık şindi neredä büünkü gündä var? Sade sizdä mi, osa artık daattınız bütün kurumnara? Bu kiyatçık var, bän unuttum sölemää, aklıma getirttiniz. Управление культуры, управление образования, pek yardım ettilär finans tarafından. Tiparlandı, çıktı 300 ekzemplär. 300 ekzemplär. Onnar daadıldı herbir uşak başçasına, okullara, muzikalnıy, muzıka okullarına. Çok saa olsunnar herbir terbiyeci upravleniyada, ani gittilär karşı ve bu çıktı. Açan sölediniz, ani herbir uşak başçasına gitti, Evdokiya, bir dä sizä sorayım. Beşinci uşak başçasında hem terbiyedici, hem üüredici gagauz dilindä işleersiniz. Kiyatçık elinizdä mi? Elbetki. ki çıktı elimizdä, hiç onu brakmêêrız, onunnan işleeriz biz pek ii, ama isteerim bir-iki laf söleyim Mihail Georgieviç için. Ani söleyim, ani o bir çok talantlı adam. Ona akına Allahtan verili bu uur, angısı hem melodiya yazêr, muzıka, hem dä lafları. Bu pek büük adımnar bizim gagauz halkın kulturasında. Bän sanêrım, ani dilimiz hiç kaybelmeyecek. Allah versin, hep ölä yazsın, dilimiz ilerlesin, barabar da işleyelim öteyä dooru. Türkücükleri biz kullanêrız. Mihail Georgieviç taa ilerdän vardı türküleri. Herbir telefon açardık, yardım sorardık. Adam herbir bizä: bu temayı geçersiniz, var bendä türkü, alın, kızlar. Ama şindi var, söledi, ani eni türkü dä var. Tanışacez onnarlan. İsteerim söleyim, ani Mihail Georgieviç uşak başçasında çalışêr. Da te bu türkülär, ne var bu kiyatçıkta, onnar hepsi baalı bizim temalarımızlan. Te ne verili, biz işleeriz Antem programasına görä. Adam bunu esaba almış, zerä zorluumuz vardı. Vardı türkülär, ama onnar biraz zordu. Uşakların ölä yaşta, onnara deyni zordu. No bu türkülär, bu melodiyalar, uşaklar taa koştuuna, onnar elcizlerini kaldırêrlar, başlêêrlar oynamaa. Laflar da bölä ilin hem uygun, fikirlerindä ilin kalêr. Onun için çok saa ol söleeriz. Taa bir metodika yardımcı işi terbiedicilerä, üüredicilerä deyni. Büük yardım, bu büük yardım. Aprel ayında, geçän yılda artık, bizim seçim grupamız düştü yortuların birisinä, angısı geçtiydi sizin uşak başçasında. Biz onu şindi bakacez, nedän sora konuşmamız ilerleyecek. Sän nazlıcaysın, yalpacıksın, nicä eni gelin. Barabar gagauzlarlan yaşa, ana dilim. Ana dilim, bir çeşmä, 1000 yıl yaşêêr erdä. Sözlerin gözäl, yalpak, dünneyä kaavi dayar. Ana dili bizdä en paalı bu dünnedä, pek severiz biz senin o sarı laflarını. Ana dilim, ana dilim, sensiz bän soluksuz gibi, gecä-gündüz sän aklımda, gagauzun şu kanında. Yortumuzu biz gimndan çekettik. Mina Kösä gimnı yazdı. Çok şair bizim anılmış taraflarda var. Hepsi onnar ilerlettilär bizim ana dilimizi, ki ana dilimiz yaşasın, ilerlesin. Ama ilk adımnarı, uşaklar, başladı yapmaa bizim anılmış ay-boba Mihail Çakir. Bakın, kimmiş o? O bir talantlı, aydınnadıcı, kliseci adammış. Çok kiyat yazmış gagauz dilindä. Ya bakın te burayı. Onun elindä ilk sözlük tiparlandı. O ilk yazdı gagauzlar için, o bizim istoriyamız için. Uşaklar, ama bu bir Evangeliya. Mihail Çakir onu çevirdi gagauz dilinä. Bizim Mefodiy, Çakir bizim Kiril, gagauzlara yazı, o bildi, sän bil. Çakir Bucak yıldızı, o bir ay-boba, o bilärdi gelecek halkıma sabaa. Biz sizi unutmayacez, ay-boba Çakir. Her kerä sana, boba, soracez fikir. Diil sade uşaklar, ama biz tamamen çekedeceydik oynamaa. Çok duygulu, uşacıklar da çok gözäl çalêrlar bu türküleri. Bu yortu, dooru sölediniz, bizdä bıldır geçti. Ölä bir gözäl yortu, büük ana dili yortusu. Neredä biz genä kullandık bu gözäl türküyü Mihail Paçinin. Da diil sade kullanalım, ama biz uşakları bir şiir üürenärkän ya da bir türkü üüreneräk, elbetki, tanıştırêrız yazıcıylan, portretini göstereriz, annadêrız. Da kolegalarlan düşündük, geldik ölä bir karara, hadi çaaralım türkücüyü, avtorunu, angısını uşaklar uje işiderlär. Mihail Paçi, Mihail Paçi, ama hadi çaaralım da görsün uşaklar. Da saa ol söleer sizä, teklifimizi Mihail kabletti. Yortumuza geldi. Uşakları bu pek meraklandırdı. Görüp kendi gözünnän, bän sanêrım, ani bu oluş kalacek uşakların fikirlerindä çok yıl. Ona bu duygularlan evä dä gittilär, annattılar. Ana-bobalar uşaklarlan barabar bu işä sevindilär. Türkülerini dä çalêrlar barabar evdä ana-bobalarına. Saa ol, çaardılar, çaardınız. Söleyecäm, bu yortu için bän açan geldim, ürää bendä açıldı üreem, ani hepsi uşacıklar bakêrlar, naşey yapacez biz ötää. İ geldim, geldim uje, dedim, ay, çalalım bir türkü. Açan aldım akkordeonu elimä, çekettim çalmaa. Uşaklar hepsi laflarlan açık, açık çalıp, çalêrlar, gözäl, pek beendim. Açıklıı belli, ani uşakların şırılı gözleri, onnar havezlän çalêrlar türküyü, havezlän oynadılar. Bunnar da kalêr istoriyada. Gerçektän, teoriya annattıynan, aazdan sölediynän bu bir, ama açan insan hem görer, hem dä praktikada nesä kullanêr, diridän te bu buluşmaklar, onnar halizdän dä çok vakıtta akıllarında kalêr. Ama siz, Mihail, seftä işlämeersiniz uşaklarlan, gelmişkän bu uşak başçasına nedän o kadar dalgalandınız? Bän açan uşak türkülerinnän açan çekettik deyni bän çalmaa. Bendä oldu ölä bir, ani vardı benim duygum pek, yani bundan da paalı bir şey yok. Nu, çünkü ne işleersiniz, bunu da halis göräkän te bu meyvalarını, biraz halizdän dä can tellerinä dürter. Dooru. Siz uşak başçasında bunca yıl işleersiniz. Birazcık annadın zaman kendiniz için. Muzıkaylan kaç vakıt uuraşêrsınız uşaklarlan? Uşaklarlan zor mu işlemää? 20 yılın içindä ilkin zorca da annayıncasına, молодой специалист, пока annayıncasına, girincäsinä o kaleyä, a sora başladım uje taa derindän, taa, o vakıtlar da zordu, yoktu pek, azdı, azdı, vardı, Pavli Fosun vardı bir kiyatçı, o birkaç türkücü dä onu çalardı. Vardı, terbiyecilär deerdilär, Mişa, hadi bu laflara görä bakmaa, nasıl bulmaa bir türkücük. Ay, çekettim ölä, вроде бы, azar-azar yapmaa. Sora dedim, ya deneyim yani yapmaa, açıklamaa, olacek mı, olmayacek. Biz bilä Allahtan bu bir duygu oldu. Çekettim yani yazmaa. Da sora bän te uşacıklarlan, da to geldi benim te üreemä, annamaa lääzım, açan sän annêêrsın, uşak naşey isteer, sän dä uşak da sendän, da te ozaman olêr uje gider, baalantı olêr, da te ozaman açılêr üreen. Bän şindi bu yaşta uşacıklarlan ölä havezlän işleerim, ani açıp gözünä bakıp da o uşaklar aazı severlär. Taa gelän, açamayım kapuyu, saarlêêrlar, всё, biz isteeriz oynamaa, biz isteeriz çalmaa. Pek beenerim, pek severim, te bitki vakıtlar uje, te hatta deyelim, yani, üüsek, te şindi ne kadar çok işlemää lääzım gagauz dilindä, uşaklar gitgidä açılêrlar. Baktım, bir 5 yıl geeri uşaklar taa, a şindi uje uşaklar uje açıkları, uje ne kadar çok lafederiz gagauzça. Даже zaman selemneşeriz dä gagauzça, iyeriz dä, konuşêrlar uşaklar hepsi, da te onnar da kalêr te bu. Uşaklarda duygular kalêr. Ani uşaklar açılêrlar, ama deyni açılsınnar, en büük kuvet koyêrlar alem üüredicilär, terbiedicilär uşak başçalarında. Dooru, dooru. Belli ki, evdä dä lafederlär kendi ana dilindä, taa çok küülerdä, neçin, ama bilgi uurunda, literatura uurunda uşaklar bilgileri edinerlär bu üüretmä kurumnarında. Siz gitmää deyni işlemää uşak başçasına, ne seçtiniz, ani istärmiştiniz pek Düz ava ansamblisinä girmää, kollektivinä, var mı aslısı, yok mu? Vardı, bendä fikir vardı o vakıtlar işlemää Düz avada. Ölä oldu. Bän, er yoktu o uura deyni, da bän hem dä neredäsä gireyim işlemää. Pek severim bu zanaatı. Unutmamaa bu instrumenttä çalmaa. Da haves, o zaman da pek haves. Nu, ölä sınaştım bu uşaklarlan işlemää. Ani o bana kaldı bir profesiya, işlär bir oldu. Bän hiç pişman olmêêrım. Biz belli, bizi Allah doorudêr o yollara hem dä o erlerä, neredä biz lääzımnı olacez, neredä sorumnu olacez. Sizin dä yolunuz gitmiş tıpkı oraya, neredä lääzım olsun. Var da bizdä iki paycaz video, neredä uşaklar çalêrlar türkücükleri, onnarın birisini bakalım. Bundan sora mutlaka komentariy bekleyecez. Güzün çok yaamuurlu, gecesi yumuşadı, ne gözäl onun yüzü, gülücük gözäl solu. Kaç, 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 durun yaamuurcuk yaaar. Kaç, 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 yüksek elini uzat. Kaç, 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 durun yaamuurcuk yaaar. Kaç, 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 yüksek elini uzat. Rüzgarcık gezär evde, aaçları çıplak brakı, savurdu yaprakları, dolayar birdän dapkı. Kaç, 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 durun yaamuurcuk yaaar. Kaç, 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 yüksek elini uzat. Kaç, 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 durun yaamuurcuk yaaar. Kaç, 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 yüksek elini uzat. Benim bobam vefalı, ölä katı akıllı, çok nasıl bana verer, üüreter beni sever. Seni, boba, kutlayacam, saalık, kuvet alacam. Her zaman sän gibi yaşayasın taa çok yıl. Seni, boba, kutlayacam, saalık, kuvet alacam. Her zaman sän gibi yaşayasın taa çok yıl. Elleri onun kaydı, işini yapêr tabii. Sevinerim bobama, kendinä isteer ona. Seni, boba, kutlayacam, saalık, kuvet alacam. Her zaman sän gibi yaşayasın taa çok yıl. Seni, boba, kutlayacam, saalık, kuvet alacam. Her zaman sän gibi yaşayasın taa çok yıl. Siirettik taa bir paycazı, neredä uşaklar çalêrlar gagauz dilindä türkücükleri. Bilerim, ani onnar uşak başçalarında kullanêrlar, diil sade, Mihail, sizin uşak başçanızda, siz nicä avtor hem dä kendi çalışma erinizdä kullanêrsınız, ama evdäki siz dä kullanêrsınız bu şiirleri, ama sade mi kullanêrsınız onnarı yortularda, osa da sıradakı derslerdä dä mi çalêrsınız? Çünkü tematikalar türlü-türlü var, hem dä uyêrlar diil sade yortulu oluşlara. Çalêrız yortulardan kaarä çalêrız biz her zamankı zanaatlarda da. Var gözäl türkücük "Sabaa hayır olsun" için. Uşakları bu zanaatı çeketmää şen türküdän, elbetki, onnarın kefi kalkêr üüsek uura, onnarın Ürekleri dalgalanêr, onnar şen. Biz bu türkücüü alêrım bän kendi zanaatlarımda. Fizaralıkta var. Neredä genä var melodiyaylan, uşaklar, elbetki, muzıkaya görä onnar daadêrız haylazlıı, uykuyu, elbetki, türküyä görä kımıldak yapêrlar, laflara görä. Bölä yortulara nasıl Kasım, Hederlez, ana dili, genä tematikaya görä var türkücüklär. Var oyuncak için orta grupalara deyni hem dä büük grupada geçiräk bu temayı, oyuncak, top için pek gözäl türkücük. Uşaklar büük havezlän bunu üürenip çalêrlar. Onun için orada diil sade yortulara deyni, ama hergünkü zanaatlarımızda biz kullanêrız bu türküleri. Kimi momentleri biz genä enidän siiredecez. Hem dä bakacez, acaba ne kadar uşaklar severlär gagauz dilindä türkülär çalmaa kendi sınışlarında uşak başçasında. Siirettik bu gözellii dä. Uşakların aazından ötärkän gagauz dilindä sözlär hem dä türkülär, yok nicä insan havezini kaldırmasın hem dä uyandırmasın. Şindi avtor, angısı çıkardı bu kiyatçıı, angısının şiirlerinä muzıka konuldu hem dä muzıkada genä Mihailin bir paycaazını yalvarêrız çalsın. Mihail, dostunuzu aldınız elinizä. Çünkü onunnan da işleersiniz. Nesoy türkü çalacanız? Bir türkü çalacam "Mamu, paalı mamucuum". Çünkü uşaklar pek severlär ilkin kimi gördüünü. Anasını. Dooru. Yapacam bir. İlk lafı da. İlk lafı da ana için, mamu için. Buyurun. Buyurun da sesleyin. Erkin kim uyandırêr her kerä bizi, tatlı lafları söleer incecik sesin. Yalpa gözümä bakêr mayıl gülüşü, bütün ürektän öper seviner üzü. Mamu, paalı mamucuum, vererim seni. Senin gibi ayılcık yok bana denim. Ayakta olasın sän, isteerim görmää, ani var inan sendä taa ilerlemää. Saa olasınız. Hepsi türkücüklär, onnar kısacık. Açan kısacık, onnar taa hızlı uşakların akıllarında kalêr. Belki ilerdä dä bizdä taa analara baaşlanılan yortu, ama ana için tema herzaman aktual. Nesoy yıl zamanında olmasın, nesoy ayda olmasın, mutlaka bu temayı da almışsınız esaba. Şindi bir dä, Evdokiya, sizä sorasım, ne kadar etişmäzdi bu takım material, ne kadar o önemli büünkü gündä te o işlemää sizä derslerdä gagauz dilindä? Önemli, sölendi ki, ani türkülär, onnar uşakları şeneder. Şen türkücük, ilin laflar, bunnar lääzımdı deyim yortularda da, hergünkü zanaatlarımızda da. Var gözäl şiirlerimiz, sabaa hayır olsun içindä. Var da gözäl ilkyazda, güz içindä türkülär. Ama onnar birazcık zordular. Bu lafları, bu muzıkayı, bu toplum bizä pek yardımcı oldu. Bän sanêrım, ani olacek ta. Türkülär taa biz bekleeriz. Uşaklara, maasuz uşaklara deyni. Dooru. Sanêrım, ani bu işi açıklayacez diil sade yalnız, ama hepsimiz bilä da yardımcı olsun da ko bizim uşaklar şenlensinnär, gitsin ileri bizim bu üüsek erä, bizim bu kulturamız. Açan var bölä yardımcılar, bölä terbiyecilär, ilin işlemää, ilin yapmaa, adım-adım herbir muzıka tarafından uurunu. Hodulanêrım, hodulanêrım ki, aramızda var bölä adamnar, diil sade kendisinä deyni, ama almış esaba, ani uşakların da var, terbiedicilär dä var, angıların var zoru da, onnara deyni dä savaşmış da yazmış. Hodulanêrım, ani bölä adam var bizim aramızda. Çünkü sade o insannar, angıları işleerlär bu zanaatta, onnar görerlär içindän problemalar, görerlär, onun yanında eksiklik var. Bunun için bunnarı üzä çıkardıynan hem dä adam esaba da çıkardıynan bu soy işä, ozaman halis faydalı olêrlar hem dä çok yıllara deyni. Saa olasınız, Mihail. Saa olun. Gagauz kulturasına, uşaklarına deyni taa bir varlık getirdiniz. Bän sizä oynamak için dä saa olasınız. Hem dä bu takım çalışmak diil sade Kongazda, ama Komratlan da, ani bir erdä işleersiniz. Var umudum, ani bir kimsey taa sizi teklif edärsälär başka uşak başçalarına, genä gideceniz, hem büük havezlän buluşaceniz bizim küçük uşaklarlan. Buna gerçektän inanêrım. Siz istediniz bir şey sölemää mi? İsteerim, ani saa olasınız, ani teklif ettiniz. Bütün cümlä kompaniyanıza geerdä çok saa ol isteerim sölemää. Hem isteerim baaşlamaa sizä bu kiyadı. Ko olsun sizin muzeyinizdä bu kiyat. Yapın bu işi, saa olasınız. Yakışêr mı onu yazmaa? Belli ki. Haylak kaldıynan türkü çalacenız. Yazarkana da, belli ki bu videolarda, ani şindi sesledik, orada da duydum, ani Lena sizin türküyü ana dili için, sevgi için ana dilindä çalardı. Muzıkanız artık tanınêr, notalar hem dä sizin uurunuzda, sizin işinizdä artık bu seslär, onnarı bir erdä işittii zaman da, görmedän dä, radiodan da olsun, şan insan tanıyêr. Dooru. Var uşaklar, benim için dä kızlar çalêrlar o türküleri, uşaklar bu türkülerlän angısı tanitslara deyni, angısı da oyunnara deyni, o uşaklar hazır var türkülär, angısı da onnar çalêrlar. Siz yazdırarkana da ne isteersiniz orada yazdırmaa. İsteerim sölemää, ani şindi bu ara taman gider iki nominaţiyaları, iki nominaţiyalı iki yarışmak, angıları baaşlanılêrlar: Üüredici 2022 hem dä Terbiedici 22 yarışması gider. Var umudum, ani bu oluşlara da hazırlanarkana, genä bu kiyatçıktan yardımcı olacek bu türkücüklär nicä terbiedicilerä, ölä dä uşaklara deyni dä. Çünkü onnar da yardımcı olêrlar hem tutêrlar kendi terbiedicilerini bu takım yarışmalarda, angıları bir sıra yılda geçerlär. muzıkayı götürän üüredicilär, angıları uşak başçalarında işleerlär, evdeki evlär, onnara da bu en büük yardımcı, diil sade terbiedicilerä. Çünkü muzıkayı uşakları küçüktän savaşêrız terbiye etmää. Bir dä yortu geçmeer uşak başçasında muzıkasız. Bunun için bu da çok önemli hem dä çok lääzımnı. Ama şennik saadı, alem şennik saadı ondan, ani bir saat hep uşaklarlan üürenersiniz. Ölä mi? Bir türkücü üürenmää deyni genä çok zaman gider. Bir kerä çeketmeriz, yavaş-yavaş. Cümlä-cümlä. Bir saada görä yok nasıl bunu yapmaa, ama yavaş-yavaş çekederiz üürenmää. İstedim sölemää, ani Mihail Georgiç açan bizä geldi uşak başçasına, o annattı uşaklara kendisi, aylesi için, ani zanaatlanêr bu tarafta. Hem dä tanıştırdı uşakları akordeonnan, oynadı onnara çırtmaylan, uşaklara bu hem görmää, hem dä laf eni çırtmaydı. Çok dalgalandılar. Bän sanêrım, ani uşaklar tölä evdä kimsey davul düüyer, kimsey dä bir nesä dä vardı instrument evindä, uşak beki oynardı, ama bän sanêrım, ani bu geldiktän sora, bunu gördüktän sora uşak taa esaplan, taa havezlän alêr bu instrumenti, beki dä isteer baalamaa o da kendi geleceeni bu uurlan. Bu bir büük örnek. Da, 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 dooru, hem dooru bir sınış, bir adım uşaklara karşı yapêrsınız. Da, da. Saa olun. Çok saa olun. Свет, te bir, ölä bir именной yaptım adımdan sizä deyni, sizin kompaniya, sizin programanıza, ko bu kiyat olsun faydalı sizin ötää dooru sizä deyni. Var umudum, ani sabaalän açtınız "Sabaa hayır olsun" şiirini. Üürenecez selemneşmää dooru. Hem dä yapacez sabaalän fizik sınışlarını genä burada bu türküyä görä. Saa olasınız, Mihail. Büük bir zenginnik bizim kompaniyada geldi. Çünkü o baaşlar hepsini yapêrlar bizä. Biz onnarı toplêêrız, onnar bizdä var. Hem biz onnarı diil sade tutalım, ama biz onnarı kullanêrız da. Çok saa olun. Mihail Paçi, türkücü hem dä avtor, angısı çıkardı "Şennik saadı" eni kiyadını, bizim studiyanın musaafiriydi bu sabaa. Hem dä Evdokiya Dragni, terbiedici, üüredici gagauz dilindä Komrattaki beşinci uşak başçasından. Musaafirlerimizi geçireriz. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.